Shalom, teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ October ha pa 9 nyi shiˉ peuˬ awˇ nyi vaꞈ nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve 24, ka naˉ 16, Tawˇ naˉ liꞈ 24, 16. Hteˇ ve cawˇ ve chaw lehˬ, hk'aˬ nyiˇ pawˆ paiˍ ve htawˇ k'awꞈ tu la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve chaw lehˬ, luˬ k'ai sheˆ k'ai tuˬ yoˬ. Maˇ g'a ceh, co caˇ te-oˆ. Kaˍviˍ tehꞈ meh ve yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ pa awˬ e yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve chaw, co caˇ te, co caˇ te k'o hpehꞈ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Chi pa taw yawˇ liꞈ henˇ ve maˇ k'oˆ, kanˉ te ve maˇ k'oˆ, co caˇ ve, yaꞈ hk'aˇ maˇ hpehꞈ la g'a ceˇ. Maˇ hpehꞈ la ve pa taw yawˇ nyi ma luˬ la-oˬ ve, liꞈ henˇ ve kaꞈ nyi ma luˬ la ve, kanˉ te ve kaꞈ nyi ma luˬ la ve chi pa taw, yawˇ nyi ma hk'aw dawˇ maˇ tawˆ leh hk'aˬ hk'e te tuˬ leh dawˇ chehˇ ve teˇ yanˇ, meuˇ caˇ ha caˇ k'oˆ daꞈ ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve, yawˇ geh k'ai k'o yawˇ lehˬ hk'a peu-eˬ hto laˇ g'a ve tehꞈ k'oˆ ve hkawˇ g'a kaˇ leh, yawˇ kaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi teˇ hpaˇ geh k'ai ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi hpaˇ geh k'ai leh k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ aˬ htoꞈ ma te kaꞈ maˇ hpehꞈ, co caˇ ve kaꞈ maˇ hpehꞈ la mawˬ k'oˆ ma, aˬ htoꞈ ma pa taw le tehꞈ k'oˆ leh na nyi htaˇ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi yawˇ htaꞈ shiˍ leh, haˉ k'oˍ lonˉ teˇ maˬ hk'aw loꞈ-e ve ceˇ. Haˉ k'oˍ chi yehˬ miˉ hk'a biˇ te nehˉ law k'oˆ ve g'oꞈ pa hk'oˆ, nawˬ yehˬ miˉ teˇ maˬ hpaw nyi ve, yawˇ hk'a teˇ maˬ hpaw tuˬ naˬ dawˇ nyi leh, oˇ shehˆ baˬ te ve daꞈ jaˇ ve yehˬ miˉ teˇ maˬ hpaw piˇ-a ve, hpaw piˇ-a htaˇ naˆ hoꞈ naˆ cuˉ chi haˉ k'oˍ hk'aw hpehꞈ la, naˆ hoꞈ naˆ cuˉ teꞈ chiˉ maˇ mawˬ k'oˆ ve. Oˇ k'o, teˇ pawˆ k'awꞈ k'ai ve, yehˬ miˉ teˇ maˬ k'awꞈ hpaw nyi k'oˆ ve, a ciˉ daꞈ ve yehˬ miˉ teˇ maˬ k'awꞈ hpaw nyi ve, oˇ a goˍ na gaˉ pehˍ hpui deˇ deˇ k'oˆ ve, awˬ nu teˇ maˬ k'awꞈ hpaw nyi k'oˆ ve, awˬ nu teˇ hpaˍ k'awꞈ hpaw nyi ve, oˇ mawˇ peuˬ mawˇ taˆ hk'a biˇ keu ve awˬ peuˬ taˆ deˇ deˇ k'oˆ ve, chaꞈ chaꞈ chiˆ chiˆ k'oˆ ve. Hk'e te leh, yawˇ hk'aˬ teˇ maˬ hpaw kaꞈ daꞈ ve maˇ mawˬ, maˇ hpaw gaˇ k'oˆ ve, maˇ heˆ sheˍ, nawˬ teˇ maˬ hpaw sheˍ k'oˆ ve, yehˬ miˉ ciˉ ciˉ piˍ la-oˬ ve teˇ maˬ yawˇ k'awꞈ hpaw piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ g'euˆ baˬ k'ai ve k'oˆ ve, haˉ k'oˍ ve awˬ g'euˆ loꞈ la ve, awˬ baˬ ve mawˇ haw loꞈ la ve baˬ k'awehˇ k'ai k'ai ve k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ ngaˬ chi hk'e te hpaw tcuh laˇ ve le k'oˆ na piˇ ve. Nawˬ yehˬ miˉ hpaw ve k'oˆ ve chaw nawˬ co caˇ ve a shuˍ ve yoˬ. Nawˬ te ve chaw naˆ hoꞈ-e ve hk'e le teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ mawˬ ve hk'e le hpehꞈ k'ai ve kaꞈ cawˬ ve, a goˍ na gaˉ pehˍ hpui deˇ deˇ hk'e le teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ cawˬ laˇ ve kaꞈ nawˬ g'a mawˬ tuˬ ve, awˬ peuˬ taˆ g'awˇ baˬ laˇ ve hk'e le peuˬ li taˆ le ve kaꞈ nawˬ g'a hpuˇ tuˬ ve, yaꞈ hk'aˇ nawˬ yehˬ miˉ hpaw leh cawˇ a laˇ gaˬ k'o, daꞈ ve mawˇ awˬ g'euˆ leh daꞈ ve mawˇ haw htaꞈ g'a ve hk'e le, oˇ ve hk'a shuˍ yuˬ nawˬ co caˇ ve k'oˆ ve chaw maˇ hpehꞈ la ve ceh ceh, teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ nawˬ co caˇ tuˬ loˍ ve, oˇ hk'e te co caˇ htaˇ, awˬ leh meuˇ htaˇ, nawˬ aꞈ cawˇ ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ, nawˬ co caˇ ve hk'e le hpehꞈ la g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ yoˬ, chi miˬguiˬ hk'oˆ chi teˇ pawˆ tiˉ te leh hpehꞈ ve k'oˆ ve chi maˇ cawˬ le. Shu kuˇ ciˇ jawˬ ve laˇ, mawˬ htawnˍ saˍ kehˍ ciˇ jawˬ ve laˇ, mawˬ tawˍ kaˇ g'aꞈ jawˬ ve laˇ, teˇ pawˆ tiˉ tuˬ teˇ pawˆ tiˉ ciˇ leh g'aꞈ puiˉ ve maˇ cawˬ. Laiˉ pawˆ g'a te jawˬ ve, paw la ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ teˇ pawˆ tiˉ yaꞈ k'aw juˇ puiˉ ve k'oˆ ve cawˬ laˇ, maˇ cawˬ. Juˇ yaꞈ k'aw juˇ ve awˬ yanˇ g'a law hk'e juˇ la k'oˆ kaꞈ, paiˍ paiˍ leh juˇ la ve, teˇ pawˆ tiˉ ve k'oˆ ve chi maˇ cawˬ. Teˇ pawˆ tiˉ ve k'oˆ ve maˇ cawˬ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ. Teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ te k'oˆ ve naˉ, yaꞈ k'aw juˇ puiˉ gaˇ k'o paiˍ ve aꞈ taˇ kawˆ k'oˆ ve naˉ, paiˍ ve aꞈ taˇ kawˆ k'oˆ ve. Chi pa taw leh awˬ hk'aw leh yaꞈ la ve aꞈ taˇ kawˆ, yaꞈ e ve aꞈ taˇ kawˆ, yaꞈ e ve k'oˆ ve hk'a peu-eˬ chaw te yaꞈ ve te hpiˆ ve k'oˆ ve chaw, aˬ htoꞈ ma awˬ pon le, cawˇ kuiˬ lo k'ai, cawˇ kuiˬ lo k'ai tuˬ beˆ maˍ laˇ ve ceˇ. Chi pa taw cuˇ yiˍ cawˬ paˍ le, scientist hpehꞈ ve Thomas Alva Edison yawˇ k'oˆ ve naˉ, yawˇ aˬ miˍ shiˍ teˇ shiˍ g'a tuˬ awˬ pon yawˇ te hpiˆ ve chi 1000 pawˆ pawˆ k'ai ve, 1000 pawˆ chi awˬ bon maˇ cawˬ maˇ heˆ. Chi hk'e te k'o maˇ hpehꞈ ve law k'oˆ ve awˬ lawn 1000 maˬ yawˇ g'a shiˍ ve k'oˆ ve naˉ, awˬ leh meuˇ te k'o hpehꞈ ve k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ yawˇ shiˍ la tuˬ maˇ caweh ve awˬ hinˉ pawˆ yawˇ g'a hpanˍ k'ai ve k'oˆ ve. Chi pa taw ngaˬ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma teˇ g'aˇ maˇ hpehꞈ ve cawˬ ve le. Yaˇ teˇ hpaˍ liꞈ henˇ k'ai liꞈ henˇ leh, henˇ kaꞈ maˇ leh ve, kanˉ teˇ ceuˬ te kaꞈ teˇ hkui te k'o tawˆ la ve, hk'a leh maˇ k'ai ve, liꞈ ha pa hpfuhˇ maˇ daꞈ ve, dawˇ ve hk'e le maˇ k'ai ve hk'a biˇ ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve, taˇ dawˇ haˍ. Te tuˬ lawˬ ve taꞈ iˉ mui jaw k'o teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ la. Teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ te, teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ te nyi, caweh ve teˇ maˬ gaˬ k'oˆ lehˬ, nawˬ chehˇ kuiˬ caweh ve awˬ ceuˬ nawˬ ve brand hpehꞈ la tuˬ ve yoˬ. Chi pa taw maˇ g'a maˇ cuˇ, maˇ g'a ceh ceh coˇ caˇ te-oˆ k'oˆ ve awˬ lonˉ ma htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ teh taˍ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve chaw, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ma luˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, liꞈ henˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'uˇ suhˍ k'ai maˇ gaˬ hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ, coˇ caˇ maˇ hpehꞈ la, maˇ hpehꞈ la kaꞈ k'awꞈ caˇ leh coˇ caˇ sheˍ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ te k'oˆ gaˇ ve naˉ, yaꞈ sheh k'awꞈ k'ai taˍ ve Tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve 24, ka naˉ 16 hk'aw lo, hteˇ ve cawˇ ve chaw lehˬ hk'aˬ nyiˇ pawˆ paiˍ ve htawˇ k'awꞈ tu la ve yoˬ. hk'aˬ nyiˇ pawˆ ceh k'oˆ ve laˇ-oˬ k'o, suhˍ pawˆ paiˍ kaꞈ suhˍ pawˆ tu la ve ceˇ, 10 pawˆ paiˍ kaꞈ 10 pawˆ tu la ve k'o, yaꞈ hk'aˇ haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ chaw maˇ tu la ve luˬ k'ai ve k'o, chi aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ le, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ te k'oˆ ve le. Venˇbaˆ hpehˇ ve k'oˆ kaꞈ suhˍ pawˆ laˇ 70 pawˆ laˇ k'o, suhˍ pawˆ 70 pawˆ ceh tiˉ maˇ ceh k'oˆ ve naˉ, suhˍ pawˆ teˇ maˇ chehˇ, suhˍ pawˆ 70 pawˆ hk'a gaˬ hpehꞈ k'oˆ ve chi, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ kaꞈ venˇbaˆ hpehꞈ k'oˆ ve chaw teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ k'oˆ gaˇ ve, maˇ hpehꞈ la sheˍ ve kanˉ teˇ maˬ htaꞈ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ coˇ caˇ leh te nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˇ ve 5 ka nehˉ 1 tehꞈ 11 awˬ hk'aw lo nyi k'o, Peˍtruˆ ngaˇ ca ve, teˇ haˉ maˬ mvuhˇ hk'a htiˇ ca ve, teˇ hkeh g'a maˇ g'a k'oˆ ve, ca taw geuꞈ tsuhˇ teˇ hpaˍ tsuhˇ leh g'aˇ jehˇ yoˬ te ve teˇ hkui Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ leh haw loꞈ k'awꞈ ngaˬ leh bon k'awꞈ maˍ ve a pa taw, bon maˍ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, iˉ kaˆ naˉ kuiˬ lo jiˆ k'ai leh nawˬ ve geuꞈ hpehꞈ k'oˆ htaˇ, a shaꞈ laꞈ a nyaˇ ngaˬ hui teˇ haˉ te ve teˇ hkeh kaꞈ maˇ g'a, ngaˬ hui teˇ co e chi a ceh te caˇ laˬ ve teˇ hkeh kaꞈ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ ve hkawˇ htaꞈ na leh te tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve hkawˇ htaꞈ na leh iˉ kaˆ naˉ kuiˬ lo k'awꞈ jiˆ k'ai leh geuꞈ hpehˇ piˇ a ve chi, teˇ haˉ maˬ te ve heuˬ ve maˇ g'a ve a. Teˇ hk'e hpehˇ ve chaw haw loꞈ k'oꞈ nyiˇ hkeh laˬ hk'e, iˉ kaˆ hk'aw tuˬ loꞈ e lawˬ lawꞈ hk'a biˇ g'a ve k'oˆ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve. Teˇ haˉ maˬ te-oˬ leh maˇ g'a leh jehˇ a yoˬ, maˇ te-oˬ k'oˆ k'o a hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, k'awꞈ te nyi sheˍ ve, nyi ma hk'aw k'awꞈ te nyi, k'awꞈ te nyi ma hk'aw cawˬ leh k'awꞈ te pa taw g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw, tawˇ naˉ liꞈ 16 3 awˬ hk'aw lo nawˬ hk'a te tuˬ ve kanˉ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ hk'e te k'o, nawˬ te ve kanˉ teˇ hpaˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui te haˉ ve hk'a biˇ cawˬ tuˬ, yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ G'uiˬsha geh bon lawˬ leh chiˇ aꞈ leh k'awꞈ te nyi k'oˆ ve chi a, ngaˬ hui g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, 121 pawˆ biˇ ve chi mvuhˇ tawˆ ehˉ nyi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw hk'a te ve hk'a peu-eˬ hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve law. Chi pa taw leh awˬ hk'aw leh awˬ bon maˇ daꞈ ve chaw taˇ hpehꞈ piˇ, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ te ve chaw hpehꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Haˉ pui shiˍ lonˉ teˇ shiˍ htaꞈ dawˆ hkoˇ tuˬ ve chaw teˇ shehˉ hk'e g'a dawˆ tuˬ ve, chi teˇ shehˉ hk'e dawˆ hkoˇ a k'o, awˬ hk'aw lo cawˬ ve shi diˬ htaꞈ g'a tuˬ ve k'oˆ ve, htawˆ ve chaw teˇ g'aˇ dawˆ ve, teˇ nyi le le dawˆ ve, teˇ ha pa pa dawˆ ve maˇ hkoˇ, chi maw maw dawˆ kaꞈ maˇ hkoˇ ve pa taw maˇ g'a tawˍ ve law k'oˆ leh teh haˉ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ g'aˇ k'awꞈ laˬ ve, teˇ shehˉ hk'e dawˆ a k'o, hkoˇ e leh shi diˬ htaꞈ g'a tuˬ ve tehꞈ k'oˆ laˇ ve pa taw, yawˇ kaꞈ awˬ paˇ lo teh laˇ ve htaꞈ tuˬ yuˬ leh, haˉ pui aꞈ teˇ hk'e ceh teˇ g'aˇ htawˆ a sheˍ, haˉ pui shiˍ hkoˇ e ve, hkoˇ e leh awˬ hk'aw lo shi diˬ htaꞈ g'a ve yoˬ k'oˆ ve. Hk'aˬ htoꞈ ma pa taw le awˬ bon daꞈ leh laˇ maˇ heˆ. Teˇ shehˉ hk'e dawˆ a k'oˆ ve chi awˬ g'uˇ suhˍ teˇ g'aˇ chi awˬ nyi awˬ haˉ taˍ kawꞈ leh htawˆ a, haˉ pui htawˆ a oˬ ve kaꞈ, k'awˇ meunˍ k'awˇ hinˉ k'awˇ ha k'awˇ chi k'awˇ hk'e gaˬ leh jehˇ sheˍ ve maˇ te-o ve. Yaꞈ hk'aˇ, chi teˇ shehˉ hk'e awˬ pon teˇ hk'e dawˆ a leh g'a ve k'oˆ ve kaꞈ ngaˬ hui a poˍ hk'aw cawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui coˇ caˇ ve chaw taˇ jehˇ k'oˆ ve, maˇ hpehꞈ la ceh ceh taˇ jehˇ k'oˆ ve, awˬ bon shu g'a e la, nawˬ g'a tuˬ ve awˬ bon shu g'a e la, chi pa nawˬ hk'a dehꞈ awˬ leh coˇ caˇ ve maˇ jehˇ jehˇ teˇ g'aˇ hteꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ chi teˇ hkawˇ g'a piˇ laˇ gaˇ ve. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ sheˍ lehˬ, ngaˬ hui kanˉ te ve chi maˇ hawˆ sheˍ k'o, maˇ leh sheˍ k'o, teˇ taw k'aˉ nehˇ hpehꞈ k'o, hk'a lehˬ hk'a hawehˆ k'awꞈ te k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'a lehˬ hk'a hawehˆ te tuˬ loˍ ve. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 3 ka nehˉ 12 leh 14 hk'aw tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ chi ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Yawˇ yonˍ ve, yawˇ te ve teˇ hpaˍ k'oˆ chaw g'a-oˬ ve laˇ k'o maˇ g'a sheˍ, maˇ g'a maˇ cuˇ g'a htaˇ hk'a gaˬ, g'uˇ suhˍ lo chiˇ nyi leh g'aˇ hteꞈ laꞈ sheh che yuˬ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, maˇ g'a sheˍ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw g'aˇ hteꞈ laꞈ sheh che leh yuˬ ve pa taw g'a taˇ-oˬ laˇ k'oˆ k'o, awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ g'a ve law le. 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 4 ka nehˉ 7 awˬ hk'aw lo, g'uiˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ g'uiˇ daꞈ peuˬ, bawˆ daꞈ teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ bawˆ peuˬ, yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ hk'a dehꞈ vawˆ taˍ peuˬ k'oˆ ve, g'uiˇ ve htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ g'uiˇ peuˬ k'o, dawˇ kuiˬ dawˇ law kuiˬ hk'a gaˬ g'uiˇ peuˬ. Yawˇ yonˍ ve hk'e awˬ leh hk'a gaˬ te taˍ peuˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ teˇ taw k'aˉ nehˇ te ve, yehˬ te kaꞈ teˇ taw k'aˉ nehˇ te leh jehˇ ve, aˬ htoꞈ ma te kaꞈ teˇ taw k'aˉ nehˇ jehˇ ve, te maˇ peuˬ ve naˉ te maˇ hawˆ ve. Aˬ htoꞈ ma te kaꞈ hk'a hawehˆ maˇ te ve, hk'a biˇ maˇ te ve teˇ ceuˬ k'oˆ ve chaw maˇ kaꞈ maˇ nyi sha leh awˬ bon kaꞈ maˇ cawˬ. Chi pa taw aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ te, hk'a hawehˆ hk'a biˇ hk'a leh, kanˉ kaꞈ oˇ hk'e te ve hk'a shuˍ, yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ ga piˇ tuˬ loˍ ve. Hpeuꞈ maˍ liꞈ 20 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, suh htaˇ hk'a gaˬ awˬ leh hk'a gaˬ nyi ma yeˬ chehˇ, oˇ hk'e te k'o co ha teꞈ piˇ lawˬ ve shiˍ uˉ tcuhˍ nawˬ htaꞈ hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, maˇ leh kuiˬ, leh kuiˬ lo maˇ heˆ k'o awˬ bon maˇ cawˬ ve pa taw, teˇ taw k'aˉ nehˇ te teh leh jehˇ ve teˇ ceuˬ taˇ te, hk'a lehˬ te sheˍ k'oˆ ve chaw nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ lehˬ, maˇ g'a maˇ cuˇ te k'oˆ ve le. Maˇ g'a maˇ cuˇ, maˇ g'a ceh ceh te, maˇ g'a cuˇ ceh bon lawˬ. Awˬ lawn k'o, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 18 ka nehˉ 1 te leh 8 awˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to k'oˆ aˉ laˇ ve, chaw teˇ suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve, G'uiˬsha kaꞈ maˇ yawˇ maˇ yan, chaw yaˇ kaꞈ maˇ kawˆ ve, chi hk'e le ve chaw teˇ g'aˇ geh mehˇchawˇma teˇ g'aˇ laˬ leh yawˇ maˇ hteˇ maˇ cawˇ te laˇ ve a hkanˍ pa taw suhˉ jehˬ laˇ k'oˆ leh, ca na ca lawˬ e ve, a yeˇ kaꞈ maˇ te le ngaˬ, a yeˇ kaꞈ maˇ te piˇ oˇ ve a le, suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ chi Teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ k'ai ve, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ chi htoꞈ ma dawˇ le. Ngaˬ G'uiˬsha kaꞈ maˇ kawˆ, chaw yaˇ kaꞈ maˇ yawˆ maˇ yan, G'uiˬsha kaꞈ maˇ yawˆ maˇ yan, chaw yaˇ kaꞈ maˇ kawˆ ve chaw teˇ g'aˇ, mehˇchawˇma chi teˇ hkui teˇ hkui laˬ leh chi hk'e tiˉ k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ a loˍ ngaˬ shoˍ shaꞈ jaˇ, ngaˬ nyi ma shoˍ shaꞈ jaˇ, ngaˬ kanˉ ha jaˇ. Chi pa taw ngaˬ yawˇ ve kanˉ awˉ lawˉ te peuˬ piˇ-a k'oˆ leh te peuˬ piˇ tuˬ yoˬ maˇ heˆ laˇ k'oˆ ve naˉ. Yaꞈ maˇ g'a maˇ cuˇ lawˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˉ la, yawˇ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, yaꞈ maˇ g'a maˇ cuˇ te kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma loˍ le. Nyi ma g'a zuhˬ ve, nyi ma g'a zuhˬ ve, g'a yeunˇ hkanˍ ve naˉ, g'a yeunˇ hkanˍ ve. Nyi ma maˇ zuhˬ leh maˇ yeunˇ hkanˍ k'o maˇ g'a. Hkaˍnanˍniˆ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ, yawˇ yaˇ miˇ neˇ geh ve gu na-e laˇ tuˬ Yeˍsuˆ geh laˬ ve, a ciˉ gu na-e laˇ k'oˆ ve, a yiˉ g'aꞈ maˇ te piˇ tawˆ-e maˇ yaw piˇ nyi maˇ nyi piˇ. G'aꞈ yuˬ leh k'oˆ lo-a ve pa taw, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ chi awˬ shaˍ laˬ-oˬ, yawˇ a ciˉ te piˇ-a k'oˆ maˇ shoˍ shaꞈ jaˇ, chi hk'e ceh ceh shoˍ shaꞈ laˇ ve k'oˆ piˇ hk'oˆ-e. Oˇ htaˇ Yeˍsuˆ htoꞈ ma k'oˆ, chi hk'e ngaˬ hui yaˇ caˍ tuˬ te ve hkaoˍmonˇ hk'e hpuiˇ-a caˍ maˇ hpehꞈ ne. Oˇ ve a yawˇ k'awꞈ k'ai ve yoˬ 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 yoˬ. Yaˇ ehˉ caˇ shehˆ k'o ngaˬ hui hpuiˇ g'awˆ caˇ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, oˇ nawˬ yonˍ ve teˇ ceuˬ nawˬ htaꞈ na-e la piˇ peuˬ. Nawˬ yaˇ miˇ na-e la peuˬ k'oˆ piˇ ve, awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ na-e la ve htaꞈ g'a mawˬ ve k'oˆ gaˇ ve a. Maˇ g'a maˇ cuˇ te ve teˇ yanˇ htaˇ, yeunˇ kaꞈ g'a yeunˇ hkanˍ ve, nyi ma kaꞈ g'a zuhˬ ve, nyi ma kaꞈ nehˉ lehˬ g'a te ve, maˇ hkawˇ k'o zuhˇ lawˇ laˆ tehꞈ k'oˆ ve, hk'aˬ hk'e haˍ leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ, teuꞈ-e kuiˬ awˬ hk'a gaˬ kaꞈ hkanˍ g'aˇ ve awˬ g'aˇ, awˬ yuˬ g'a ve awˬ g'aˇ g'a cawˬ piˇ ve yoˬ. Hk'e te cawˬ ve k'o, maˇ g'a maˇ cuˇ te ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi awˬ leh meuˇ gaˬ k'o g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui daꞈ ve htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ maˇ nuˇ leh te-a veuˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui nyi ma maˇ luˬ ve k'o, awˬ yanˇ gaˬ k'o g'aˇ g'euꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, awˬ g'aˇ kaꞈ taˇ nuˇ piˇ, nyi ma kaꞈ taˇ luˬ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma le. Maˇ g'a maˇ cuˇ te k'oˆ chehˇ ve teˇ suhˍ kuiˬ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Daꞈ ve htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo oˇ hk'e te tuˬ loˍ ve. Chi pa taw haꞈ ve awˬ nyi hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ co-e cuˇ yiˍ ca ve laˇ, kanˉ te ve laˇ, ngaˬ hui co hpawˇ ha hpawˇ laˇ, ngaˬ hui hk'aˬ ma cuˇ caˇ leh te-a kaꞈ awˬ haiˉ maˇ tawˍ ve hpehꞈ chehˇ k'o, nyi ma taˇ luˬ sheˍ. Awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ ve pa taw yoˬ. Hk'a sha sha-e ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˇ piˇ laˇ. Haˍ hkeuꞈ ve haˍ ve awˬ hk'aw lo te-a ve teˇ hpaˍ chi awˬ hpfuhˇ cawˬ ve hk'e le, hkeuꞈ ve haˍ ve hk'aw ca g'a ve hpu shi teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui yehˇ pfuhˇ ve hk'a shuˍ, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ nawˬ ve dawˇ law kuiˬ lo nawˬ gaˬ tuˬ awˬ pon nawˬ teˇ pawˆ tiˉ te leh maˇ hpehꞈ, nyiˇ pawˆ tiˉ te leh kaꞈ maˇ hpehꞈ. Maˇ g'a maˇ cuˇ nawˬ coˇ caˇ leh te ve k'o, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo g'a tuˬ, Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ g'a maˇ cuˇ coˇ caˇ leh k'awꞈ caˇ leh te k'ai-oˬ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ha pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo cawˬ leh, teˇ nyi leh teˇ haˉ leh a shaꞈ g'a teꞈ ve lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Zuhꞈ muiˉ k'a taˍ ve awˬ yanˇ G'uiˬsha shaˉ laˇ ve pa taw, kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ htaꞈ ponˬ leh awˬ nyi awˬ suhˉ lo g'a k'awꞈ nawˇ la ve G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ g'a maˇ cuˇ ngaˬ hui coˇ caˇ leh kanˉ te puiˉ tuˬ awˬ pon kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve chi ve lehˬ, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ bon g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ hpehꞈ leh, ngaˬ hui co ha awˬ pon awˬ bon cawˬ tuˬ kaꞈ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw yaꞈ shawˉ mvuhˇ htiˇ g'uiˬ kehˬ ve teˇ yanˇ htaꞈ taˍ leh mehˆ meuˇ na ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ dawˇ law taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui te k'ai chehˇ htaˇ, nyi ma maˇ luˬ, awˬ g'aˇ maˇ nuˇ leh, nyi ma dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ cawˬ leh awˬ yuˬ yeunˇ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le le htaꞈ ngaˬ hui te k'ai chehˇ htaˇ, dawˇ law kuiˬ lo gaˬ leh g'aˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ caˇ leh piˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw lo chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Haiˬ ve htaꞈ maˇ g'a te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha tawˍ taˍ laˇ ve hk'e, daꞈ ve htaꞈ te tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ sheˍ. Chehˇ haꞈ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh gu na-e laˇ-oˆ. Yehˬ law k'a law, yaˇ law duˬ law hpu law shi law awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve nyi ma hk'aw hawˉ beuˬ hawˉ taˇ shuˍ shuˍ shaꞈ hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ, G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ ve awˬ bon hawˉ lo awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ htaˇ G'uiˬsha ponˬ laˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a leh dawˇ sha ha lehˬ ve hk'aw teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ awˬ pon mawˇ ve geh teˇ geh chehˇ sha puiˉ ve, caˇ mehˍ puiˉ ve, zuhꞈ mehˍ puiˉ ve awˬ bon k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ k'oˆ nyi teˇ hpaˍ htawˇ yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yaꞈ nyi awˬ bon hk'a biˇ piˇ laˇ-oˆ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le kaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ cawˬ tuˬ beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh maˇ k'ai leh G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te chehˇ htaˇ, awˬ hpawˇ miˇ ma awˬ kaˬ lo na g'a daꞈ ve venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ leh G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ kanˉ te ve pa taw, hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le hk'o uiˍ la daꞈ la leh bon g'a ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ yaˇ ehˉ htaꞈ taˍ leh yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hk'a gaˬ g'a hu ve g'a haꞈ shaˉ ve g'a maˍ g'a sheˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve a loˍ maˇ te leh G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca chehˇ htaˇ, beˬ ve lawˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ k'ai g'a leh yawˇ hui loˍ ve awˬ bon g'a ve hk'aw lo, bon g'a shiˉ g'a ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaw mehˆ g'uˇ suhˍ mehˆ hpfuhˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve bon hawˉ lo yaꞈ nyi teˇ nyi mvuhˇ hteˇ g'uiˬ kehˬ ve awˬ yanˇ tehꞈ mehˆ meuˇ naˆ hk'a gaˬ kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ ve hk'e, ngaˬ hui mawˬ maˇ g'a ve, te luˬ te sheˆ laˇ puiˉ ve hk'a peuˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'a suh teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te k'ai chehˇ htaˇ, daꞈ ve awˬ ceuˬ biˇ la ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Ngaˬ a shaꞈ chi htaˇ yuˬ sheˍ, Jawˇmawˇ nawˬ k'oˆ tiˉ yehˇ sheˍ. Ngaˬ awˬ yanˇ teˇ yanˇ le le, nawˬ k'oˆ ceh tiˉ ngaˬ htaꞈ yehˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ ve a pehˍ ve Jawˇmawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo yawˇ htaꞈ hk'a peu-eˬ a piˇ tuˬ, ngaˬ hk'a cawˬ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ leh Jawˇmawˇ nawˬ k'oˆ tiˉ hpehꞈ piˇ sheˍ. Ngaˬ ve cuˇ yiˍ leh ngaˬ awˬ g'aˇ hk'a peu-eˬ Jawˇmawˇ nawˬ k'oˆ tiˉ yehˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ a shaꞈ nawˬ k'oˆ ceh tiˉ nawˬ haꞈ pehˍ ngaˬ hk'oˆ cawˬ piˇ. Ngaˬ hkui sheh chi htaˇ yuˬ sheˍ. Nawˬ k'oˆ ceh tiˉ ngaˬ htaꞈ yehˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ ve a pehˍ ve Jawˇmawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo yawˇ htaꞈ hk'a peu-eˬ a piˇ tuˬ, ngaˬ hk'a cawˬ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ leh Jawˇmawˇ nawˬ k'oˆ tiˉ hpehꞈ piˇ sheˍ. Ngaˬ ve cuˇ yiˍ leh ngaˬ awˬ g'aˇ hk'a peu-eˬ Jawˇmawˇ nawˬ k'oˆ tiˉ yehˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ awˬ hkawˇ chi htaˇ yuˬ sheˍ. Nawˬ htaꞈ tiˉ chiˇ mvuh peuˬ tuˬ, ngaˬ tawˇ yaw ve teˇ hpaˍ htawˇ, nawˬ k'oˆ ceh tiˉ ngaˬ htaꞈ yehˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ ve a pehˍ ve Jawˇmawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo yawˇ htaꞈ hk'a peu-eˬ a piˇ tuˬ, ngaˬ hk'a cawˬ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ leh Jawˇmawˇ nawˬ k'oˆ tiˉ hpehꞈ piˇ sheˍ. Ngaˬ ve cuˇ yiˍ leh ngaˬ awˬ g'aˇ hk'a peu-eˬ Jawˇmawˇ nawˬ k'oˆ